Kasututuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagi misagot mi, napod mo ken tutugil kami, at tuy kamasagkan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saom ken panagservi. Ni Maria, ni Manalagag nagsapni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag mag-imisagot ni, napod makin tuloy kami, at tuy kang sasaganan kami, o apo. Amin nasagot, irukulit ito't naglubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay tulas niya'y ang mamati tinuto, palagayat ni tipanatao. Masutuit parabor, agyaman kami apo. Magsutuin parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kakit mo iti puso, ti bagbagi misagot ni, naputukin kami, at tuy kang sasaganan kami, o apo. At tuy kang nakasaganan kami, o apo. Kararag para iti misyon. O Diyos, sa managayat unay nga amami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar na tinaibagadamag, ti panakaisalakan ti amin. Kadagiti managbasol, kadagiti napanglaw, may tugtugod, ken kadagiti masakit, kadagiti nailaksid, ken nabaybayan. Insagot na ti biyag na ti krus, gapu kada kami, ket nagungar kinabaro abiyag. Tapno subuten na kami, ket ikapyan na kami ken ka. Imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti apostol mo, tapno ituloy dati misyon ti anak mo, ken tapno itulong na kami ti panakaisalakan. Agyaman kami ken ka Ama, iti panangitulong mo kada kami itawag, manipod iti sipnget, babaen ti managayat anakem mo, lima gasot at awel tinapalabas, dimteng dito'y pagilian mi dagiti misyonero, tapno'y waragawag dati ebanghelyo ni Jesus nga anak mo, kadagiti amami. Dayta tinangaramid kada kami at taong, ken kas may nga iglesyam. Kinadkadwa na kami isagot ti pamati, itisidong ti agpada panawen, tisipnget man wenno lawag, panakaabak ken panagbalaygi, iti pakasalitaan mi akas tattaong. Nagbali na may sapud no alawag kada kami iti pamati mi, ngagranranyag iti kasipngetan. Pabarwem kada kami iti grasya ti Espiritum, amang tigtignay kada kami nga agbali na saksi ni Jesus nga anak mo,
iti may sa alubong at dinadael ti kinaameng, kinaranggas, kinakillo, sakit ken panagsagaba. Pagkaykaysaen nakam kumay ti pamati, akas anak mo, tapno ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa. Pabilin nakam kumay ti Espiritu Santo, tapno ikasabami ti naimbaga damag, kadagiti kakabsat mi ti Asya, ken iti amin na pagilian. Itidem kadakam ti maysa na dalus sa tarigagay, at tumulong iti padami a tao. Tapno mamati da ken Apo mi a Jesucristo, ket makiranod da iti ragsak ken biag mo. Sapay kumata tarabayan ken idawdawatan na kami tiningkasatan nga ina, ibituen ti panakay kasaba ti Ebanghelyo, iti panangiburay mi ti pamati ti pada tao. Sapay kumata tinatibker nga ayat, ken panagdebosyon ken kuana, kas ay ayaten mi unay nga ina. Sukugan na kami wenno tubayan na kami, kas pudpudno asaksi ni Jesus iti amin na tao. Kankanayo na sisasagana may baon, ken siladaan agtulnog iti sadinuman a pangibaunan ni Jesus kada kami. Dawaten mi daytoy gapuken Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso ang makipagbiag ken makipag-ari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, may sa Dios iti agmanayon nga awan inggana. Amen. Mangibaon ka, Apo, Iti nasisingpet nga nagserbi ti Iglesia. Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadigita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Paskong darating, Santa Claus nga'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. Naragsak ken nagasat nga isasangbay ti baro atawen 2021 kadatayo amin. Agtaod kadagiti puspuso ken ngiwat tayo, dagiti kasayaatan ken kapintasan at tarigagay para iti tunggal maysa iti uneg ti pamilya ken sisa tayo. Awan ti kapintasan awagas, apan ang rambak iti panangirugi iti daytoy a baro atawen, no saan ati nasantuan a Eucharistia. Ken babaen iti panagririnanod, panakipaset, ken panagmisyon iti sisa tayo. Iturong na tayo iti Apo, tinapalaos a panagyaman tayo, kadagiti bendisyon, ngay bukbuk na iti biyag tayo, iti napalabas atawen 2020. Ken agdawat tayo iti grasya na, amasapul tayo iti daytoy a baro atawen 2021. Tawen ti misyo adyentes, limagasot, atawen ti kinakristyano ti pagilian tayo a Pilipinas. Ti tema tayo iti daytoy solemnidad ni Birhen Maria, ina ti Dios, ket ti silaw iti sidong tayo. Iti daytoy arambak tayo, danggayan tayo dagiti kakabsat tayo, manipod kadagiti sisa ti barangay Baksayan, amang idaulo iti panakipaset. Kablaawan tayo nga rod ni Jesus, babaen iti daytoy arambak Eucharistia. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adakuma kadakay ti grasya na puting Jesucristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo. Happy New Year kadakay amin di kabsat, iti daytoy nga panangirugi tayo ti barong atawen, kat kadwayan tayo ni Birhen Santa Maria, ina ti Dios. Daytoy nga solemnidad nga agpaay ken kuana, isungarod iti kakuyog tayo, iti daytoy nga panagdalyasat tayo, iti daytoy nga tawen 2021, tapno iturong na tayo nga kanayon ken ni Kristo nga anak na, at audan ti amin nga ragsak, biag ken bendisyon. Tapno arod may karita yung makiranod iti daytoy na santo na misteryo, hintay mo na bigbigan, digiti basbasol tayo, ket si papakumbaba tayo dumawat iti asi ken pamakawan na. Kuna tayo amin agkonfesarak, iti Dios sa man nakabalin amin, ken nakamsa. Panunod sa aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko, day.
iso ngagpagpakaasya ken Santa Maria Agnanay na Birhen, kadigiti amin nga anghel ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakasadak kumati apo tayo Diyos. Kasya na tay kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, digiti basbasol tayo, ipanatay ti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika, Apo mga asika, asika, Apo mga asika, mga asika. Siraragsak tayo, sang kamay sa tayo, mangibunan na gitidayag ti Diyos, ikanta tayo ti Gloria na. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ditoy dagakapya kadagiti, tatawan na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdakat, itanok da kapagrupabanda ka, daydayawen da ka. Agyaman kang ken ka, kaputi na indakla na dayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin amin, ket sikap mi Jesu Cristo, bubugto nga na, Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti bas kasyan na kami, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti baspasol tilubong, awatem kadaytoy, marararami, ket sikas itutugaw ti, makanawan ti Ama,
siksika, O Jesu Cristo, San Juan. Siksika, O Apo, siksika ti kangatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo, ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios, iti Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Kumararag tayo. O Dios, inted mo ti gameng ti panakaisalakan ti tao, babaeng tinabunga kinabirhen ni Santa Maria. Ipaay mo kadi, tamalakaman mi ti panangibabayet na, yataken kwa na ikari kami ngay mawat iti anak mo, isagubwayan ti biag. Dawatin mi daytoy, gapo ken Hesu Kristo nga anak mo kenapo mi, iso makipagbiag ken magipagari ken ka, iditimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Di maibasa na adaw ay blog mo na ba? Daytoy maibasa na daw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken ni Moises, maibagana ken ni Aaron ken kadagiti anak na nga aramaten da. Dagitoy asa-asao ti panagbindisyon da kadagiti Israelita. Bindisyonan na kayo kumati Apo, ket aywanan na kayo, kasya na kayo kumati Apo, ket paraburan na kayo, sikikita kumakata kayo, ti Apo, ken ikan na kayo ti talna. Kinuna ti Apo, no baliksen da tinagan ko, apang bindisyon kadagati tattao ti Israel, bindisyonan nakto ida, ti sao ti Apo. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawan na kami kadi asikakaasi, tapno maamuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti bilig mo ang mangisalakan. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami.
agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada asiraragum. Taawan idumdumam iti panangukom mo, ken idaldalan mo dagiti amin na tattao dito'y lubong. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. O Diyos, dayawen da ka kumadagiti tattao, wen dayawen da ka kumadagiti amin at tattao. Binendisyonan na tayo ti Diyos, itanok kumadagiti tattao, iti amin na suli ti lubong. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi dumtengen ti tempo at tempo imbaon na ti Apo mismo ti anak na. Imay akas anak natauan nga ina, ken nabiyag iti babaen iti lenteg dagiti Hudyo tapno na nga anak na tayo ti Diyos, imbaon ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga imawag iti amak ngarud saan kan nga tagabo no diket maysa ka nga anak. Ken gapu ta anak naka ti Diyos, inted na ka dagiti amin adda nga inted na ka amin nga adda ken kuana ang maipaay kan kadagiti anak na ti sao ti Apo. Hallelujah. Ti Apo da kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem, nasarakan da Maria ken Jose, ket nakita dati ubing anakayda iti kulluong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada may papan iti ubing. Nasdaaw amin anakangeg iti impadamag da. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinanpanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios. Gapu kadagiti amin anangeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga ti anghel.
Kalpasan ti walo nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing, ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan kenkwana ti anghel, sakbay ti pannakainaw na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbag nga bigat kada kayo amin kakabsat, kablaaw tinaragsak, ken kastamet na rungbo nga baro nga tawen kada kayo amin. Baro nga tawen, baro nga rugi. Daytoy ti panangidaton tayo ti umuna nga aldaw ti tawen, babaen ken ni Apo Santa Maria. Tarambakan tayo itang aldaw ti solemnidad ni Birhen Santa Maria, Ina ti Dios. Tada ito'y nga rod nga panangirugi tayo ti baro nga panagdalyasat, iti daytoy baro nga tawen ni Maria ti kang runaan nga kakuyog tayo, tapnukas iti maysa nga ina, iturong na tayo nga kanayon no anya digiti nasayaat, isuro na tayo nga kanayon no anya digiti naimbag nga aramiden tayo, tapno ti panagbiag tayo, napnuan kay papanan ken kastamet, napudno nga biag nga may turong nga kanayon ken ni Kristo nga anak na. Kakabsat hampay nga nalpas ti Paskwa nya. Daytoy ti may kawalo nga aldaw, iti oktaba iti Paskwa ti pannakaypasngay ni Kristo. Ket may daton ken ni Birhen Santa Maria, iti panangbigbig tayo nga ti kinainana, tinaindaklan nga panagbalin na nga ina ti Dios. Isumet iti nagbalin nga taklin ken ina tayo, amin nga tattao. Tasan nang binukbukodan ni Jesus, ni Maria nga inana, ngem ket di impaay na kada tayo. Ket nalawag daytoy kakabsat, idi adi ni Jesus aday ti kayo ti krus si bibitin. Intalek na dagiti amin nga tattao ken ni Maria nga inana. Ano sa dinno kunana, babae, adtoy ti anak mo. Ket kunana met iti dungdungwen nga adalan, adtoy ti inam. Nanipod iti dayta kanito kakabsat, naited kada tayo iti gundaway, naited kada tayo iti parabor ni Jesus, nga ni Maria saan langinen nga ina ni Kristo, ngem nagbalinen nga ina tayo amin. Ket daytoy man kakabsat, iti nakaawat tayo, nga daytoy nga parabor na po Dios kada tayo, nagsayaat, ket amirisan tayo nga nalaing, nga tina-Kristyanwan nga panagbiag tayo, at damaysa nga nailangitan nga ina, nga kanayon, nga mangiturturong kada tayo, iti panagbalintay nga napudno, nalinteg nga anak ti Dios. Ket tinaingkabsatan, wenno ti panagkakabsat tayo amin iti imatang ti Dios, ni Kristo ti inauna, datayo, dagiti sumarsaruno nga anak. Ngem more than kadagitoy kakabsat, nga parabor nga inawat ni Maria, saan na ngayon talo kenintanok ti bagbagina, nagtalinaed nga nanumo, nagtalinaed nga napakumbaba nga adipen ti Dios. Dagitoy nga rod, iti adawen tayo met ken ni Maria, nga inspirasyon ken pagtuladan, tapno iti detoy nga panangituloy tayo, iti panagdalyasat tayo ti biag, ken ti panangirugi tayo manen ti baro nga tawen, kadkadwaen na tayo nga kanayon ni Maria nga ina tayo. Daytoy nga baro nga tawen kakabsat, more than kadagiti palpalibong kada palpalibang, dagiti nagbubukel nga prutas, dagiti agduduma nga sagana tayo nga napigket, dagiti kwarta nga iwaras-waras tayo, kadagiti isulsuli ti balbalay tayo, dagitoy dagiti ritual tayo nga pampaswerte. Ngem dagitoy ket nagtaod met amin kadagiti saan nga nakatolikwan nga tradisyon niya. Tikang runaan kakabsat, nga pamagasat
nga adawen tayo iti daytoy nga baro nga tawen, adawen tayo amin ken ni Kristo. Ket ni Maria nga mangiparparang kada tayo ken iti anak na nga isu daytoy iti taudan ti amin nga kinagasat, kinaimbag, ken kastamet kinamanangaasi na po Dios daytoy ti pudno nga mangpaswerte kada tayo. Saan nga kadagiti panagbado iti polkadats nya? Saan nga kadagiti panagbado ti nalabaga tapno mapapanaw dagiti anyaman nga dakes nga espiritu? Saan nga ti kinabileg dagiti palpalibang kada palpalibong nya? Saan nga dagiti nya tataya year of the ox? Adyakan mo nya? Saan nga dagiti ladawan iti baka? Although dito iti Santa Cruz adu ti baka nya? Karne ti baka bulalo dagitoy nya? Ngem ditoy dagitoy kaditi mangikat iti malas ti panagbiag tayo. Ti pinanawan tayo nga tawen 2020 malabit nagadu dagiti nakita tayo nga kinamalas. Malabit ko na tayo napno ti kinamalas dayta nga tawen. Ngem nasaysayat ya kabsat nga kitain tayo ti dakdakkel nga buya nga iparang na po Dios kada tayo. Taday to'y 2020 nga naglabas, saan laeng nga kinamalas, saan laeng nga daytay dinadael na dagiti kadawyan ken dagiti normal nga panagtaray iti panagbiag tayo. Saan na nga pinukaw dagiti biag nga awan iti gapgapuanan na. Saan nga gaputad dati pandemya agmamalas tayo nga kanayonen. Kakabsat, nasaysayat nga kitain tayo nga tinaglabas nga tawen ti kang runaan nga insagot na kada tayo panagnakem. 2020 is a year of maturity. Daytoy kuma iti nang nangruna nga dawaten tayo iti daytoy nga panangpanaw tayo iti 2020 daytoy ti kang runaan ko mga adal nga maawat tayo. Ket itultuloy tayo iti agkamang ken mangnamnama ken na po Dios. Ta saan tayo nga rod nga ammo nga iti daytoy baro nga tawen no anya ti mapasamak kada tayo, no anya dagiti umapay iti panagbiag tayo. Nobody knows kakabsat, ken no one can predict iti pudno ken ti eksakto nga mapasamak kada tayo iti daytoy nga simmangbayan tayo nga baro nga tawen. But we can only hope and pray nga niya po Dios patalgeden na daytoy nga panagdalyasat tayo babaen ti agtultuloy nga panangaasi na. Ket daytoy man iti kararag ni Moises nga nangegan tayo ti umuna nga may basa. Bendisyonan na kayo kuma ti Apo, ket aywanan na kayo. Kaasyan na kayo kuma, ket paraburan na kayo. Sikikita kuma kada kayo iti Apo, ket ikan na kayo tital na. Ket uray ti salmo responsoryo tayo kabsat, nagpintasan met nga kararag, nga panangidawdawat, iti kaasi ken bendisyon nga kanayon, iti Apo. Tauray no mano nga palpalibang, uray no inaldaw, nga kompleto tagduduma nga nagbubukel nga prutas ti agdatalamisaan mo. Uray no mano nga kwarta ti iburais mo, iti aglawlaw ti balay mo. No saan kamet nga agkamang ken nagkamatalek iti Dios. No saan mo nga ikabil ti Dios, ni Kristo iti sentro iti panagbiag mo, ken panagdalyasat mo. Agmamalas kanto latta, dayta ti kinapudno kakabsat. Ket daytoy kuma tinaamiris tayo iti daytoy pinanawan tayo nga baro nga daytoy naglabas nga tawen. Ta niya po Dios ti kayat namet lang nga kanayon ket daytay agpakumbaba tayo kumamang tayo nga kanayon ken kuana ken paiturong tayo nga kanayon ti Espiritu Santo tapno nasayaat napintas ken nabunga dagiti aramid tayo. Ngem tirigat na ti tao itatangag da mga tiyempo mas dengdenggen namet no anya dagiti ibagbaga dagiti aglawlaw na. Ken kastamet adadamet nga agdandanag kadagiti makita na iti aglawlaw tayo. Saan kad nga niya po Dios kanayon na ipalagip kada tayo di kay agbuteng.
at daak to nga kanayon kada kayo, aging gat iti panungpalan, iti tiyempo. Awan itinasken nga pagdanagan, pakariribukan tayo kakabsat, no iti talged ti panagbiag tayo, ket ni Kristo amismo. Ket ti kaasi na po Diyos, ti bendisyon na nga kanayon nga tartarigagayan tayo, iti daytoy nga umuna nga tawen, iti daytoy nga panakatipon-tipon tayo iti nasantuan na misa. Ditoy iti kanito nga ibukbuk na po Diyos kada tayo iti grasya na. Ket aramidan tayo amin kasmayan nato iti pagayatan na. We have a lot of wishes kakabsat iti daytoy nga tawen. Adu, dagiti dawat tayo, kang runaan na siguro daytoy panagsardeng kuman ti pandemya, tapno agsubli tayo aminen iti normal nga panagbiag tayo. Tapno dagiti ubing ma-enjoy dametten iti panagbiag da, ti panagbasa, ti mapan kadagiti na dumaduma nga lugar, dagiti babaket makarwar dametten nga awanen iti pampanunutan da, ken panagdandanag da kadagiti pangta iti daytoy nga COVID. Ken kastamet dagiti napukawan iti pagbiagan, nadadael ti sistema ti panagbiag da, ti panakaikawa da aging gayta nga tiyempo, dagiti dawdawaten tayo ti Diyos. Nga makita tayo kakabsat, nga saan nga imposible dagitoy, saan nga ited na po Diyos dagitoy, no kay kanakanayonen tayo nga kanayon, iti panagdawat iti Diyos, iti kaasi, ken tulong na kada tayo. Ti kararag ni Moises, para kadagiti Israelita, ken ti kararag nga ipay kada tayo iti salmo responsoryo tayo. Kitain tayo kakabsat nga ti siya sino man na kumamang ken kuana, talyawen nga talyawen ti Dios, babaen iti kaasi ken ayat na. Dagitoy nga amang met iti iparang kada tayo ni Maria kakabsat nga ti may kadwa nga may basa ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. May karita yung anak ni Apo Dios, tinatawaan nga ina ni Kristo, isumet tinagbalin nga kumamangan tayo kakabsat, iti agtultuloy nga panang parabor na po Dios kada tayo. Tada ito'y nga rod nga panagbalin ni Maria nga ina tayo, ken ina ni Kristo, saan laeng nga ni Kristo ti agtawiden, kadagiti kinaimbag ti Dios, saan laeng nga ni Kristo nga bugbugtong nga anak ti Dios, iti nang ipaayan na po Dios kadagiti imbag ti agbalin nga anak ti Dios. Ngem uray datay kakabsat makipagtawid tayo ken ni Kristo. Ket kunana nga rod saan kayon nga tagabo, ngem nagbalin kayon nga anak ti Dios. Ket anyaman nga kinaimbag nga daken ni Kristo, ipaay ni met ni Kristo kada tayo, dayta nga kinaimbag kakabsat nga adda ken kuana. Ti panakaparswa ti amin babaen ken kuana, naglakam tayo met ti kinaimbag ti Dios, babaen iti daytoy nga naitalo nga kasasaad tayo, saanin nga tagabo ngem anak ti Dios. Kakabsat, dagiti amirisan tayo nga kinaimbag na po Dios, ket kas kadagiti agpaspastor iti ebanghelyo tayo nga nagparangan ti anghel, ket impadamag na no anya ti ited ken ipaay daytoy Kristo nga naipasngay kada tayo, ti ragsa ken rag-ungad da kadakwada, daytoy kumamit kakabsat yadda kada tayo. Ken kastamet iti panakadingeg amin ni Maria dagitoy nga may papan iti ubing nga impasngay na, pinampanunot na amin nga naimbag iti kaunggan iti puso na. Dagitoy mamet kakabsat ti amirisan tayo, tapno maadaan tayo iti pudno nga ragsak kapya iti panagbiag tayo. Daytoy muna paingal daw iti tawen 2021 World Day Prayer for Peace kakabsat. Idawdawat tayo iti kapya, saan laeng ko mga detay panagsardeng no anyaman iti pagigidyatan ken saan nga panagkikinnaawatan ti nasyon ken tinadumapay nga nasyon. Ngem kang runaan na ti kapya nga dawaten tayo ket ni Kristo a mismo kakabsat. Tapno iti daytoy nga tawen nga panangirubwat tayo ti panagdalyasat tayo.
may kat dagiti panagdandanag, panagbuteng, ken panagamak, kadagiti anyaman, nga pangtay ti panagbiag tayo. Kapya, nga agtao da mismo ken ni Kristo, iso nga ari ti kapya. Ket daytoy, iti dawaten tayo, saan laing nga para iti sangalubungan, ngem uray ti uneg ti pamilya tayo, iti uneg ti panagbiag tayo. Taado nga rod dagiti makita tayo nga kinagulo ken nariro nga kasasaad ti aglawlaw tayo, ngem kuna nga rod ti maysa nga kanta, these are all the confusions around are mere reflections of what is within niya. Ket dagitoy iti umuna nga dawaten tayo nga ipaynapo Dios nga kapya iti kaunggan iti puso tayo. Kapya manipod kadagiti sakit tinakem nga napasamag iti naglabas nga tawen. Kapya nga ipay ni Kristo babaen ti panangipaay tayo ti pamakawan ken kastamet panagdawat tayo ti pamakawan kadagiti anyaman nga saan nga napalabas iti panagbiag tayo, iti uneg ti pamilya tayo, iti uneg dagiti kakaaruba tayo, wenno ti Dios sa mismo, wenno dagiti tattao nga napasaktan ken nakasakit kada tayo. This is the right time kakabsat nga iti sasarik tayo ti Paskwa ken ti panangiparubwat tayo ti baro nga tawen nasaysayaat nga ikaten tayo amin dagitoy tapno makagteng tayo iti lugar iti panagbiag tayo nga kuna tayo naragsak tayo nga napudno nakapiyang at napudno ti biag tayo gapuanan ta we let go of these things and let God reign in our lives tapno makita tayo nga daytoy Emmanuel nga naipasngay kada tayo makita iti kinapudno ti kaadana babaen kadagiti wagas iti panagbiag tayo. Kakabsat baro nga tawen, baro nga namnama, baro nga panangipakita tayo nga gundaway nga datayo amin pudno nga anak ti Dios. Ket daytoy ina nga inted ni Kristo kada tayo nga kamang ken katalek tayo. Dawaten tayo ken kuana tegnanayon met nga panangibabaet ken tinainaan na panulong na tapno maaramid tayo ken matungpal ti arapaap ti Dios tayo para kada tayo. Kakabsat aramidan tayo amin kasmayan nato piti pagayatan na saan nga dakes ti agarapaap saan nga dakes ti agkid daw na po Dios ngem sapay kuma ta amin dagitoy nga kalkalikaguman tayo mayan natop amin iti pagayatan ti Dios. Ket daytoy iti inaramid ni Maria kakabsat maaramid kumakanyak akas insaom. Ti Dios ti may daydayaw tagnanayon, Happy New Year kada kayo amin kakabsat. Tumakder kayo kiti paduyak-yak tayo, ti pamati tayo. Mamatiya kiti Dios sama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiyak met ken Hesu Kristo abugbugtong anak na ken apo tayo. At imaw ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak imulog tayan digiti natay. Mamatiyak met ti Espiritu Santo. Patsek met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnanod dagiti sa Santo. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Kakabsat babayan ti panangibabayat ni Apo Santa Maria nga ina tayo, intayo mararaw ti Dios, tapno patgan na dagiti karkararag tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo, tulungan na kami. Para iti sibubukel nga iglesia, tapno matulad na kumati pagwada ni Santa Maria a Birhen, ti ina apagranyagan ti kinapakumbabaken kinasingpet. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami.
Para kadagiti mangiwanwan iti pagilian tayo tapno ibabaet kuma ti reyna ti kapya ida ket mapornway da tinamay kenragsak nga agpaay ti pagimbagan ti kaadwan kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti amin amarigrigat ken maidadanes tapno iti baet ti tuok ken rigat agtalina edda anatibker iti pamatida kas ken ni Apo Santa Maria nga inatayo kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kada tayo nga adda ditoy ita tapno mabigbigtay kuma ani Apo Santa Maria ti ina akamang tayo ket babaen ti tulong na umasidigtay iti dungdungwen na nga anak kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti agbibiyag iti saad iti kinaawan asawa tapno maipasagepsep iti kinadalos ken kinateppel kas ken ni Apo Santa Maria kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Hintay matikamang ti Diyos, nagiti kabukbukudan tayo nga panggep ken kararag, ken nagiti na dumadumang intensyon na naidato niti daytoy na santuan na misa. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Agnanayon ken man nakabali na Dios, ipangag mo kadagiti araraw ken ununoy mi, babaen ti tulong ni Maria nga inami, maragpat mi kumadagiti kalikagom mi itibiyag, dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Idatun mit altar, hanap nuan studi. Kumararagtay kakabsat na dagito yadaton tayo, makayayo kumay ti Diyos sama, aman nakabalin. Amin. O Diyos, sikat ti mangirugi ken mangitong paliti amin anaimbag. Agragsak kami ti piyesta ni Birhen Maria nga ina ti Diyos, ket isu ti pakairugyan ti panakaisalakan mi. Ipay mo kadi nga agragsak kam to, iti panakaisalakan mi sa dilangit, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo dakuma kada kayo, itag-ayo digita puspusoyo, agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo.
Pudno unay amay kari ket rumbeng anong mi ket pakay sa lakanan mi. Ada kami ti amin at tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ken nagnanayo na Dios. Ket idaydayaw da ka, ibunan nagdaka, ken itantanok da ka, iti daytoy a piyesta ti kinaina, ni nainggasatan ken nagnanayo na Birhen Maria. Ta iso babaen ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong nga anak mo. Ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya a kinabirhen na, impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw, nga iso ni Apo mi nga Jesucristo. Anansata makidanggay kami, kadigiti anghel ken arkanghel, ken kadigiti amin nga bunggoy ti langit, ket ikantami timno ti pannakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios kadagiti amin, amin na parswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakay daydayawa. Usana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinaganti ako. Usana, Usana, Usana iti kangatuan. Usana, Usana, Usana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto ket sika ti gubayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod, ngay pay mo ti Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami, abagi kendara ni Apo mi a Jesucristo. Isu idi sakbay ngayawat na siya ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sanainted karagiti disipulos na, ket kinunana, alain yu, ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amay awat to, amay paay kada kayo. Kastamet a kalpasan, daydi pa ng Rabi Ida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sanainted karagidi disipulos na, ket kinunana, alain yo, ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darat ibaro ken agnanayo na tulag, isu amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang ti papatay mo, o Apo aginggay ti iyaay mo.
Iti ngarod panangilagip miti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agiyaman kam ken ka taimpay mo, amay kari kami nga daditoy saklang mo, kitag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirano diti bagi kendara ni Kristo, pagkaykaysayan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken dagiti amin a papadi, diakono, ken nakonsagraran at tao. Laglagipem payapo dagiti absat mi a pimusayen. Hawatem kadida ni taranyag mga pagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten miya po tayo pa'y kaasim kada kami, aramidem kumaamay karikam amin itiag na nayo na biag. Ket makiranod kam to, ken nainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni San Jose nagasat nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santo, isuda, ang nakapudnoan nagserbiken kadito'y daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantan-o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga ma, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga wan tinggana. Amen. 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 Hintayo mararaw iti amatay sa dilangit, kasinsuro ni Jesu-Kristo kada tayo. Apoy salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan, itdem kada siya at tikapya, kadagiti aldaw mi, ket babayin ta panulong takaasim kanayon kad, ngailisi na kam ti basol, kenikanawa na kami ti amin nariribok, kabayatan iti panangururay mi, iti kinagasat anamnamaen mi, kenitiya ay na Jesu-Kristo, anang isalakan kada kami. Nakukwang tituray, ti panakabali, kendayaw, iti agnanayo na din.
tuag sarday. O Apo mi Jesu Kristo kinunam kadagidi apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapu kaniyak ti ited ko kada kayo, saan kada ti basol miti kitaem, ludi ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo kada si asiken kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, sikang biyak kinagari tagnanayon, nga awan inggana. Ti kapya ti Apo kanain kumangadda kada kayo, ipayo ti kablaw ti kapya ken baro atawen ti maysa ken maysa kada kayo. Peace and Happy New Year, Kapsa. Cordero ti Diyos sa langit kat basbas, Apo mga sika, Cordero ti Diyos sa langit kat basbas, Apo mga sika, Cordero ti Diyos sa langit kat basbas, Absad at to'y na Yesu Kristo, Isu ti Cordero ti Diyos, at ti amaykat kariti basbasol ti lubong, nagasap dagiti nayaban iti padayana. Apo jak may kari nga may kakaniyak, ngayon ti may salaing iso, mapaimbag tun ti kararo. Ti bagi kandara ni Kristo panatoy kamatibiyag nga agnanayon.
Kumararag tayo. Apoy nawat mi asiyayat dagiti nailangitan na sakramentom. Ipay mo kadit ay paragpat dati agnanayon na biyag kada kami ngagragsak iti panangrambak mi kaninang gasata na Birhen Maria nga ina ti anak mo ken inamimet ti iglesyam. Gapo ken Kristo nga apo mi. Thank you apo kada kayamin. Dang nangruna dagiti na sponsor iti dayto may kadwa nga misa iti dayto nga misa ti Barutawen ti solemnidad ni Maria ina ti Dios iti taga barangay Baksayan. Palakpakan tayo man po. Yan dagiti amin nga nagserbi ken nagtukar. Thank you apo kada kayo. Ken kada kayamin nga wan labas na po siya ken ni Apo Flor iabrasa mi kada kayo ti napnuan bendisyon ken parabor nga baro nga tawen 2021 kada kayo amin kakabsat. Ti apod da kuma kada kayo agtamit kayo kitawaten nyo ti pamendisyon ti Apo. Sapay kumata ti Dios nga ubog ken puon ti amin na bendisyon ipay na kada kayo ti grasya na ken tinabuslo na pamagasat na ket salakniban na kayo adiagresat ita atawen 2021. Amen. Palagdaen na kuma ti pamatiyo, ipay na tinaanos nga inanamayo, ken ited na tinadyosan nga ayat, ama magtalinaed kada kayo. Amen. Urnusan na kuma ti sidong ti kapya dagiti inaldaw nga aramidyo, denggan na dagiti karkararagyo iti amin at tiyempo ken disso, ken ipan na kayto asiraragsak iti agnanayon abiyag. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabali na Dios, ti Ama ken ti Anak ken iti Espiritu Santo bumaba ket agbati kuma ngagnanayon kada kayo. Nalpasen ti misa en kayo ti ayat ken kapya ti Apo. Happy New Year kada kayam kamsa. Apo karidad taklinan ililima kay lukwan kibinen na kangaipan ken Jesus mangisala. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Itinanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit iti kararwak. Pampanunotek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak.
binilang dadagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalran bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumahan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.